Die alten bösen Lieder, die Träume bösen arg, die letzt und jetzt begraben, holt einen großen Sarg. Hinein lege ich gar manches, doch sag ich noch nicht was. Der Sarg muss sein, noch größer, wie dies beide Böger fass. Und holt einen Tod der Trauer und Gretor fest und dieg. Ach, muss sie sein, noch größer, als wie zu meins die Bögt. Und holt mir ab, so frise, die muss noch stärker sein. Aus wiederstrahlen, freiesst du, im Dom zu können ein Rhein. Die Sonne und ihr Sag vertragen und sinket ins Meer in Haub. Den solch im großen Sarg gemitt. Den solch im großen Sarg gemitt. Den solch im großen Sarg gemitt. Ich sing, mach meine Liebe und meinen Schmerz in Haub. Den solch im großen Sarg gemitt. Den solch im großen Sarg gemitt. Untertitelung. BR 2018 Untertitelung. BR 2018 We've been listening to Robert Schumann. The leader was called The Alton Burzen Leader, written in 1840 by Schumann, who lived 1810 to 1856. The verses go as follows. The Alton Burzen Leader. The bad old songs, the dreams that are bad and gross, let's not have them buried. Fetch up a great coffin. I've a lot to put in it. Just what, I won't yet say. The coffin must be bigger than the great cask of Heidelberg, and fetch a buyer. Boards that are strong and thick, they too must be longer than the river bridge and mines. And fetch me to twelve giants who must be stronger than strong St. Christopher in the cathedral at Cologne on the Rhine. They must carry the coffin away and sink it in the sea, for a great coffin like that deserves a great grave. Do you know why the coffin, then, should be so large and heavy? I sank my love, yes, and my grief in it. Schumann, um, wasn't the most stable of composers of his time. However, he did mention a statement that if all performers and pianists would to God that they were born with six fingers for their piano recitals, for then the dance of virtuosity would finally be at an end. So,